Obo wngkha Kerala thangphuru, o chini Catholic, the Catholic, obo chini o Tripura rajyo maya, abo Kerala manmani abo ang pai tongkha. Hingke tabuk oneke sao, ui je chwng je pori tongmani somai kwtal, abo Protestant ba Baptist rokni Bible hwnwi. Obo khe chini Catholic Bible. O Catholic Bible to Kokborok bai bo swijak kwrwi, Bangla bai bo kwrwi, English bai swijak. Phiya ang to Ingraji aswk manya, ma se manya. Phiya ba Kaitor ano nichoi phan rwkha na kisa se, aboni bagwi no ang boroni kisa misa mormo no ang buji mankha. Aboni bagwi ang Kaitorno hambai, hwnkhe ang oro Jisu Khristo je chwng tamo phwrwnglangkha, abono tei kisa kisa ang norokno sai khwna rwmani, norok kisa dhoirjo nawi khwna jadi. Karon chwng chini langmao chwng Kaitor kwrwi kha hwnkhe khe, chwng sudu haino chao nwngo tongo, aswk bai chwng thangya. Abo to chini oro chwng nugo, tamo hwnai posu pakhi, beta mal mata rok borok bahai thangwi tongo. Chai tongo, guri tongo. Kintu borok to borok ya, borok chwng hai tong ya. Aboni bagwi no chwng ta borok, chwng ta chini dhormo, kormo, tongmung, chamung, jotono chwng nango. Hwnkhe phaidi, chwng khananai, chwng tini oro tahini Christian wngpai. Chwng to ek jorao jotono alada tongmani. Tamogwi chwng tini girjao kuthumlai. Abo se puila no uansuk rwdi. Tini roibaro khai ba agi chwng jesa dhormo phan tongmani, abono yakarwi chwng tini o Jisuno tamoni ma rwkha? Obo nwng thani kaisa khub swngmung tongmano. Ebong norok abo sinabo nango. Ang oro kisisa sai khwna rw karon jora kwrwi. Chwng sai mano, kwbangma dhormo tongo o sakao, hai phano Jisu Khristo hai kebo kwrwi. Tamo hwnba Jisu Khristo borokno nijino, nijini sakno rwui bo chini sumsokni borokno bo mwthangkha. Sumsok hai khe mwthangkha. Abo norok nukha chini Jisu Khristo bini tamo pap tong, borok khachijak, bwtharjak, bwswk kosto mankha bo aswk. Aswk bujagwi, tokjagwi, lachirwi, bokhorok tanjagwi, sukakjagwi, abo norok onubhob khainai, salo kalaijak bo bini no. Sudu matro chini o sumsokni borokno sumsokni hwnwi yakarwi bini sorgo rajyo bo bai baksa tongnani bagwi. Obo aboni bagwi bo chini bagwi thwilangkha. Karon chini society o ba chini Bharatborsoni bibhinno jaga o ba chini bibhinno jaga o agi Jisu Khristo achaimani age tamo khlaiba? Chwng hamari bagwi tabukbo nugo chini oro. Ang hamnani bagwi tai masa borok khoroksa pun tano, wak tano, wak ratharo, misip ratharo, chagwi, is, ani chwrai hai oboni bo langmano rwmani hwnwi obo ano hamari jadi hinwi chwng mosai rwmani nugo. Abono ni mukti mana bagwi waisa baino Jisu Khristo bo chini bagwi thwi rwlangkha. Aboni bagwino chwng tini Jisu Khristoni follower, Jisu Khristoni rwgwi chwng Khristan mango. Prithibi o tabuk ek number dhormo wngkha Christian. Chwng hoito India o Hindu bangmani, kintu sara prithibi o borok jotoni se kwbang wngkha Christian. Tamoni bagwi Jisu no rwgwi aswk borok kwbang? Bini tongmung chaya hwnkhe, bono siniya hwnkhe, bo chaya hwnkhe, borok kunu dino bini logi rwkha glak tongmung. Abo bagwino Jisu sao, "Norok lenglajak bororok ani thani phaidi, ang norokno lenglama rwnai." Chini takhuk Subhas bo salangkha, "Norok kwlwkjak bororok, dopha kwlwkjak bororok, buini sai, bui bai satokjak bororok, abo hai bororok ani o phaidi, ani logi o phaidi, ang norokno lenglama rwnai, ang norokno joto rwnai, nokni je nangma ang jotono norokno rwnai." Abo bagwino chwng jara Khristanrok Jisuno chwng ma rwtharo. Hwnkhe phiya ba chwng tini oro baptisma nakha, ang bo baptisma nakha, jotono baptisma nakha. Baptisma nakha no Khristan wngya, oro samani tongo. Baptisma nakha no nwng Khristan wngya, haje chini sai khna rwkha kisisa, jogoti chini Subhas, ang baptisma wngkha, ani tongmung jodi chaya. Hwnkhe khe Jisu Khristo hai kwrwngma twi nwng tongya. Jisu Khristo dagimani nwng samung khlaiya. Ulta khlaio hwnkhe nwng borok Jisu Khristoni ulta samung khlaio. hwnkhe nwng baptisma naphano nwng mwthangjakya. Nwng obo tamo hwnai horni bono nwng jokhon thwimani bo khiklai rwjaknai, jekhane ononto mane paiphlaiya hor, paiphlaiya tamo hwnai bono Kokborok bai, abo sob somoi aro hor chwng bai tongo, abo hai jaga o se nwng khiklai jaknai hinwi sao. Abo kaisa chini example ni Jisu sai khwna rwkha oro kothomani bisingtwi. Abo wngkha angur buphangni kok twi saka. Angur buphang jokhon bini je bedek, je bedek buphang bai tongya, mane bo bai kwthaui tongya, kaham khe tongya, bwthai thaiya, hamya, hwnkhe chwng tamo khai o bedekno tang khlai khibiri horo khiklai. Aboni meaning tamo sai tongma, aboni ortho wngkha, je borok Jisu Khristo bai nwng Jisu Khristoni baptisma nakha, Jisu Khristoni logi himna hinwi nwng swmai tangkha, ang jotono yakarkha, ang homungno yakarkha hinwi tini chwng oro swmai tangma nukha, jotono swmai tangkha. Phiyaba nwng abo kha bai khuk bai nini samungno nwng samungno yakarya. Hwnkha khe tamo naiba? Nono bedek hamya, thaiya jwngjal kwlaino tang khai malik tanwi abono sap khaiwi horo khiklai rwo. Abo haino chwng jara Khristan wngnai bisingo chwng jodi Jisu samani kok, Jisu phwrwngmani kok, Jisu dagimani kok, ahai khe chwng tongya hwnkhe chwng abo hai khe tang khai khibi rwjaknai. Abono tei kaisa kok tongo, karon oro ang nai pori saimani motoliya karon jora kwrwi je jokhon o hayung yakarwi chini borok hwnkhe khe sorgo rajyo jokhon thangphuru onek borok sao je, "Jisu, ano nini bo habrwdi, aro dola tong gate tongo, jemon bo dola gate hai, ano nini bo habrwdi." Nwng sabo oro, ang to nono si siniya, soitan dur wngwi oroni hachal wngdi. Aphuru bo sao, ang to nono se lobwi tongo, homung tongo, nini samung khaiya, nwng bahai khe ano siniya, aphuru Jisu sao. Nwng, ang jokhon nini nogo twi khopro sano, nwng ano twi khariya. Ang jokhon mai machaya tongphuru, nwng ano mai chariya. Ang jokhon dukho kosto kwlai tongphuru nwng ano, nwngbo yakung dukhu man tongphuru ano seba susuruto khaiya. Nwng ano riphrigo, nwng ano bui rohoro, nwng ano hwn khe rohor hinwi sajago. Aphuru bo sakha, "Na, nono to ang buphuru ahai khe rohor bai tongphuru, ang kunu dino nono hai khaiya." Kintu bo bujokno naikha, o som chwng yango tongmani phuru chwng kaisa bigrano chwng sak nangya, bukhuk hamya sao. Jorao bo kok se khe bono thapra supra rwo, dana chuba khai rwi rohoro, bini phan tongmani bagwi bo jokhon machaya tongphuru nwng bono khoksa phano chubaya. Chini obono ei je chwng kaisa no tei kaisa chubaya, kaisa no tei kaisa respect riya, kaisa no tei kaisa hamjak laiya, abono no bo sai khwna rwo. Kisisa no nang sung khe ma to hai khe. Tamni hwnba chwng nukbai ble. O samanyo kok twi no chwng kaisa bai kaisa no takhuk bai takhuk chwng naisle laio. Ani takhuk bai bini takhuk yago bukha tamo jaga bai se thwilai pailaio. Abono sao Jisu, o ha sakani sam manwi twi no tamni aswk hamjak. Ani je jaga, jekhane aro twi kanya, maya thuya, kunu kisu no obab kwrwi, aboni bagwi se norok khatidi. O khatinani bagwino chwng Jisuni follower mano. Chwng o ha saka o sal busu tongnai ba, ang tini tongmani khna kwrwi norok jotono salsa jotono hai yakarwi ma thangnai. Haiphano chini sumsok gwnang hwnkhe chwng o thwiyani je hodlang aro chwng chirikhok lai ma tongnai. Kintu je borok yango kaham khlai thangnai, je borok samung kaham khainai, Jisuni kok twi, Jisu takno twi, Jisuni choli twi tong thangnai, bo wngkha paradise, sorgo rajyo bo ma tongnai. Aboni bagwi chwng Jisuni logi chwng phailaio. Aboni bagwi chwng Khristan wngo. Hingke oro yang tongtwtwi bo chwng kisa hamari nango, nangya diba? Chwng na nangnai, abo Jisu sao. Chwng jara Khristan wngkha khe norok khna khna som bai lai ni bo abono twi kaisa golpo sai khna rwkha. Som, somni jokhon tamo tong kwprak wngo da, som kwprak wngkhe joto jaga no nango, mui nango, tongmung nango. O som jokhon bini kwprak kwrwi kha hwnkhe, bono chwng totomno, muiyo rwchano, bono chwng abo khibi rw phataro, abo tei kunu samung nangya. Abo haino, o thaising o ongko, chini borok bo haino, je borok dophani, nukhungni, somajni, nini borokni kunu samung nangya. Bini kunu bo kwrwi ya, bo chaya lama o hwnmung tongo. Abo hai borok no chwng bo somajni bwtwi bai phiro. Kaitorni thani khe aboni borok rokno tamo khlai u thwiyani hor jwlao khiklai jago. Abo bagwino chini samung bo chwng o som hai nangnai, som jemon kwprak joto jaga wngkhe chini samung joto som hai khe chwng sinijakna nangnai. Joto jagao no chwng samung nangnai, jat wngna nangnai. Abo hai chwng borok wngna nango. Haiya khe chwng Khristan wngmani kunu mane kwrwi. Ang tini Khristan wngkha hinwi simi, ahaino buino buino sama bai, abo bai nwng Khristan wngjakya. Khristan wngna hwnkhe Jisu sao, "Nwng ano sinikha hwnkhe ang bo nono sininai. Nwng ano siniya khe ang bo nono siniya. Nwng ano muitu khaikha khe ang bo nono muitu khanai. Ano muitu khlaikha hwnkhe, ano surikha hwnkhe ang bo nini bagwi Aphani thani surinai." Abo bagwino chini dorkar surinani. Chwng Jisuno phung sari dipor surina nangnai, chini tongmung chamung kaham wngna nangnai, abo bagwino chwng Jisuni sagri wngna hwnkhe, thik o Jisu sama hai ma wngna nangnai. Hwnkhe ang tai bisi kok kolok sana thangya, karon oro kok kolok sana thangkhe komse kom bisi ekon ghonta der rok lang thangna.